Yes, yeah, we're standing here at the Renaissance Convention Center. We have in total 700 attendees. We fully sold out, actually, since Thursday. We have in total five speakers that are basically now informing and educating the island on the latest. So, for example, the topics that we have is AI, artificial intelligence, digital marketing, social media. Those are just a few of the topics. We have speakers from LinkedIn, Red Bull, Mesa. So we have like a packed program with a lot of different speakers and a lot of different topics. I'm very happy with the outcome because, yeah, we already sold out 2 days ago, and even two ministers are here and are with us. That people are getting more hungry for these topics, especially AI. It's not only going to hit marketeers, but it's going to affect all of us. And I noticed that there's a lot of curiosity to AI, like, where do we go and where is it in one year? And of course, no one knows, but we have the specialist here, and especially the head of digital innovation and AI from Mesa, and he knows, of course, where this is slowly going to. Mundo aki ta cambia asina lihe. Por ehempel, si bo bisa, por ehempel, si bo bisa, "Ah, mi ta interesa pa sa kico ta bay pasa cu AI aki aña", bo no ta papiando berdad. Cuminsa preocupa cu AI tambe ta aki 2 luna, paso e ta evoluciona mas lihe. Esey ta importante pa constantemente inverti den momento, pa ta na altura di kico ta pasa. Y si, bo por wak un video riba YouTube, pero ta diferente. Aki nan bo ta den energia hunto cu hende, bo ta siña y bo ta pasa un rato agradabel tambe. No, nos tambe sigui, sigur cu si. Aña pasa nos a tuma un break, pero nos tin cu evalua si nos ta haci tur aña, pero nos tin intencion pa crece na otro destinacion, cu ya caba nos na Aruba, Corsou, Sint Maarten, y nos ta mirando posibilidad di Miami of Suriname pa 2026.